Pamiarsa, kawéntenan makudang-kudang prasyarat patut kajangkepin antuk molihang sertifikasi kelayakan tatanan kehidupan Bali era baru. Silih tunggilnyané antuk ngamargiang transaksi non tunai ring genah wisata. Ring galahé lintang, transaksi non tunai berbasis kris patut kamargiang ring samian genah wisata. Sistem pembayaran non tunai kris katujuang ring penjualan tiket saha taler outlet sané tiosan. Transaksi non tunai dahat nyokong sajeroning pamargin protokol kesehatan sakadi nyaga jarak ring tatanan kehidupan Bali era baru. Genah wisata taler kapatutang nyiagayang protokol kesehatan sané becik. Tim Percepatan Pemulihan Ekonomi sané kaenter langsung oleh Wakil Gubernur Bali, setata rajeg mautsaha antuk pembenahan destinasi wisata malarapan protokol kesehatan sané standar. Manados Bali kajantenang sampun sayaga tatkala sektor pariwisata ngawit kabungkah ring September sané jagi rauh. Koster ngawewehin, pemerintah nénten wantah sampun nyiagayang payung hukum kémanten, nanging taler mautsaha antuk pembenahan tur nyiagayang fasilitas kesehatan saha kapasitas tenaga kesehatan ring rumah sakit miwah laboratorium, raris lanturnyané pamidabdab ring genah wisata, hotel miwah restoran. Panyarengan désa adat taler kabuatang antuk ngajantenang dunia internasional, yéning Pulo Bali sampun sayaga sajeroning protokol kesehatan. Yéning pasar internasional sampun kabungkah antuk rauh ka Indonesia, dadosné Bali majanten sampun sayaga pisan nyokong parindikan inucap. Ngawit saking pasar domestik sané nénten metuang pikobet, santukan pusat sampun uning Bali nénten luput saking wesana pandemi COVID-19. Bali Post.